Autonomous Council Secretary in charge Land Review Department of Hanchito Mandanglo, Alang Livana Chitong at Hila Bangani, to my hint pen, Alang Livani Sipin, Pura Lupajo Ponokitani Setami, Nilitum, Aero Office, Mate, Dipu Revenue Circle of Hundred, Pinpura Lupajo, Enut, non-tribal, abangphu, Roop Narayan, agarawal, Enut, Kiche, so that Karbi Anglong, Alang Liv Vang Pen. You have a park, claim amendment, Alang Liv Vang Pen, that Karbi Anglong, along Liv Helang Chipan Home, to amendment, Archulong, La Pentardiblos, or Lusadame. Hekonong lo, potasa tami halabang so ni pradik potasa tami. Pasir dak long ilitum kipumi me bangke Karbi Anglong lake isi sikshedul area lo. Paro kaso tum ke lada ke judgment pet ke nangke namji pon lada ke siksa o lapen. Adjust tami lada isia rondo Transfer of Land Act 1959 po. Halabang so arona ting lo putang te paro kato men lada ke aning hangle daling nang nam chilong le. Council atum hanalang litum adjust tami lada ke permission enangki. Isi permission executive committee for permission enangki. Monso tami non mai kopi lo Ladak long alang li tangka maha aja kong pen. Inut bahini amondol SK Aero tum pen alang li tum cingki jitansi Karbi tum along li dak inglong sohan kapanong bek along li bang alang li backdoor pen mat ing habanung pen alang li nambot idet lo lasila so puthake ni tum hin pen so dak pen pinrem lo lasi kidam ta ni sadame pilo la pen non sadame arona teng pen alang tum han apata ing thanangji la pen ako along li sadame eviction angji pu pen ni tum ke hang paso dak lo la pen pini Secretary ke hai Land Revenue Department ne charge में इलितुम हल क्लाडा कलाम थे नंपचिनी क्लो जे लपिसन बंग के चोकचे अथे काउंसिल का आरोना लो तो कोको आरोना टेंग में जदामी मंडल एसके तुम मते सर्कल लेवल पे सी के एक्जीक्यूट जी पता पीजी लबागे चोकचे को हिंदे जलांग ले तुम सद में साइन लो बैंकिंग कोन को लपेन विदिन 3 मंथ्स संगो मते हला लैंड ट्रांसफर एक लोंग सेक्शन 5 लोंग के टॉप दो विदिन 3 मंथ्स संगो हलांग तुम हरले को मते एविक्शन नोटिस बन पीको से इलितुम हल लाम चाक न चिपिलो Asi alang lipan sadame nilitum hin pen song hin ke mai si pen ning thepar pik lo la pen ka choro ka lo la pen nilitum sadame la bang so putha ke follow up do bomji ladak revenue diku revenue circle pen claim ke mai eviction notice mang nilitum lang pon bompo aku Karbi Anglong la ta phan nilitum hin pen song hin pen ka pachini kang tung bang ke la paro ka tung ma hidden agenda ang tan nang bang ke chege be so ma hidden agenda ke la puhen lo alang ilitum political rights land rights nang ke chidi to man ke chengsi ladak alang litum beha bepar ke claim amendment pen bang po alang ilitum long le thelang kinam nang nam det po tangka maha pen nang nam po pijo pen alang litum amuni chawang chat po alang ilitum han ke nang bear chipo ilitum thekdam long loke pinang Karbi Anglong ara satame kopili constituency long ka ilitum ke minority mande lo imit hang adim lo puwai phit satame non bang ke imit hang adim puwai phit satame non bang ke itum imit hang representative mate Karbi representative kachoto yuni ma siksa ko lo sona khasi ilitum haura khat sona khasi ilitum diopani bokajan lapuson side lo non bang ke ilitum ke met hang adim puanta aju phirlo ke dam ke bang sadami asap so kasik sak dol isum jodum sadami kasik sak posom du ulo kachine ka hulu pen chenglok bokolelo samme theklong lo ilitum ingjir pimara tum phan han ka jor po men pen hala dum paro ko sudum la anang thin ga jabate a han war pilap la poson lo kheruni long da pijia long da mane bana futheng perak pibuk dok piklo lake nilgi pudam ji ke lake parok so delege chokchi pula pukali la daklong ero mondol SK lapen ASO tum da inut bhaini tum ke chokchi hedung do athe alang litum Karbi lo mati Karbi povoi fit satame alang litum Karbi a future kibang jilang a generation han alang litum matha dipina tangka maha pathe horo ka pathe jone alang litum jor chong hude lasi la haya mondol la hai SK tum han ke Karbi a birodhi lo mate anti Karbi tu seni tum puna ko lapen anti six schedule lasi la haya mondol SK tum han prabjin men itum pini pura long sa me jongpon no prabjin men suspension pinangji eviction dep kang thandet wali jate monon phi badu mondol SK to son pachoklema hede jiban isi exemplary action man ke council pen enang popsin itu mahin pen ke hang paso dak la poson dolo illegal lo ma pokali lo la illegal rek lo athe ladak long nang itum theglong po ladak nitum pinpura lo pidet pen erotum SK erotum ladak secretary council long isi alo na pale lo ladak long bang ke tok dolo the land has been transferred from the patada Sri Patmo Maibangsa son of late Duhini Maibangsa by order from ASO pensi alang litum pota kipi kusila dak bange klar dak pen a report long piklang dak ako ni ling piklang koning tung Karbi Anglong Autonomous Council Land Revenue Department 2013 na ningkan isi notification ke piklang kondolo ni ling por hi ko rapan pachini ko hala dak long tok bong nang la kusona henceforth all the cases of mutation transfer and conversion of land etc relating to non-tribal to non-tribal and tribal to non-tribal shall be submitted to the authority of Karbi Anglong Autonomous Council for permission under the provision of Rule 3 Control of Transfer of Land Act number 2 of 1959. That is the Mikir Hills District Transfer of Land Act. Adak long mas notification mas idolo je
ero level pen ke jongsi komane paro kaso ke cheso dum Karbi Anglong Karbi tu malong le ke namjit lo tang de men pipit uni Karbi Anglong Autonomous Council phan papar junang ji la pen Karbi Anglong Autonomous Council tum satame la dak long alang itu inquiry do etsi inkrum insai etsi je la bang so bang pu parok phan ipi mema henuma la pen hok pet pen la dak long alang litum hakku bena 1951 aphyang men sike doma abima lai including sailapsi alang litum adjust adome decision enpo non mangke non a case mangke Roop Narayan agarwal pu abangphu non a case mangke lason do alang litum mangke eru tu mangke tangka maha kapathi thang back be council phanar alang litum council arjudi pin masi claim de jo la puson la si la bangke ke chokche heptik lo alang litum sarkar tum people bainong ki pige sarkar atu malang litum han bainong ki pi alang litum boreng abar sai chiklem pami mate arona teng men chiklem pami ji phansi alang litum han bainong pi lo mati non bang halabang so abainong pi bang choding nun nok sedame arona teng pen alang litum claim ke non alang litum ki claim mai ko pi lo ke thai dam long ke government employee arona teng dam de si alang litum ke real estate broker real estate agent ason si claim kan ki claim lo asin litum hen pen alang litum so dak pen warning pi lo je alang litum jongsi sarkar arona teng bana bainong chodeng chot pen arona teng ben claim click real estate agent konane broker as teng se claim ji lo patang labang so asa kuri pen iribu mo komane apuna chak choklim mane ki mesen abang phone tipon pusing ni to ma hen pen ke klar dak pen pachini lo lapen kiwang ji langar ni komane mondol SK atum le lapuson le cheplang ber karbi ke pan future ma thebe jorwere potang ni to ma hen pen ke so dak pen ala to man inside so dak lo potang de laga nang to ma chini lo ke ni tum ke inside vek po lagi klar dak alon the se nang to man paklang ni men hai edi asi Karbi Anglong da lapuson ke dut hai me dulu abi pin budam de lake badu da chini lablo lake open secret lo sarme itum Karbiera to tum lapuson kachirok to kabe joini se pini sarme council atum denge theder lo lapen council atum phan sadame ilitum ke kai ki da pressure mai pinang ko pressure le pipi budang le command officer mane secretary man landing budang lang itum ke claim kelu lapen arlengi thetum sadame non apor alang itum ningchilu inang ko aja arlengi thetum mang ke alang litum ke landing kan pho farman matha lok po alang litum vote bing bo matha loka joini alang litum pota pen chenglo government basana facilities lapuson pide ditilo pijo pen galang litum ke deciding factor bang sebang juitilo ilitum Karbi etum mang methang hem thiku mong si irenga hu ki so pen chenglo government of facilities long onde de non nang litum deposit thile thekdam longo langdamik no lata komani inut bhaini arlengi theki chokche joini lo dukan beha bepar pek lap lapuson dupiglo non ilitum lang oka bojar phananta ireng sonang set ili bunang set la anjo atiput chipinang set atiput chipipe polo patang te ilitum thangna ta lapuson long onde la si Karbi Anglong Autonomous Council non CM ke haisa to me la bangso pat RDPC padu alang litum akolik saphan sa to me alang litum so dakpen isi lam toy pinang po Karbi etum mumuta ki dover je phan vir wede je phan ne Karbi etum owe thongkep owe pharo se me dover je phan ke alang litum hi se me vote bank pathi thera khei bang se pathai nang ji pu se alang litum ma hin pen ge la bang so puthak bang ke lam rai deng ponang pu